Hello. I'm feeling myself. Na im make I dey do like small pikin. I remember those days wey be say we small. Anything wey you want, your parents go give you. If you make like this, dem see your face, say, "Ah, wetin happen? Wetin happen? What is the problem?" You say, "Na so so thing I want, chewing gum, sweet, or that one," dem go bring give you. These days, pikin dem, if dem say, "Yeah, papa, you make me vex," na laptop I want. Big big things na children dey ask for these days. My country people, una welcome to Love Battle on top WAP TV, your family entertainment channel. Mama Kobe in the building. How was your week? Everything okay? TGIF. Now, if I enter Instagram, everywhere, hashtag TGIF. Thank God it's Friday. Time to chillax. Time to flenjo. Time to stay with friends, families, loved ones, up and down. E good. Make we continue to dey hustle. One day, one day, better thing go happen for your life and my life. Just keep your hand clean and do your good work. Continue the good work wey you dey do. Okay, make we enter the show sharp sharp. Today on top Love Battle, we don bring another topic wey make sense. Topic wey I know say una go like well well. Wetin be that wey we dey treat today? Shey e dey okay make you remain friends with your ex, person wey you don date before? Right now, una no dey again, una don scatter, una don ex each other. Say we part in this friendship or relationship, say we no do again. Shey e dey okay make you and that person remain friends, dey in contact with each other? Na that one na we dey treat today. And I don bring two people wey I know say dem go fit handle this topic proper proper, so that me and you go understand wetin we dey talk at the end of the day. For my right here, I have my cool guy. Make I no call am wetin I wan call am. I have my cool guy. Did you see his hairstyle? Hey, Jesus. Na the kind thing wey, na this kind haircut wey una dey use mesmerize girls. Him name na Mario T Nice. Him na, ngwa, Boshiwa. All right, I go by the name na Maybe T Nice Mario. Okay. Okay, I'm a comedian. I'm a graphic designer and editor. Yes. I be too muchness. Plenty talents in one. To all my people wey dey watch for TV over there, I see, I greet you now. To all my Chinese friend, 熊贼秀啦，熊贼哦吼，熊呀哇，谢谢。 Una hear that one? I tell una, him get plenty talent, no be small. Thank you for coming, my padi. Okay, and for my left here, I have my young, fine lady. If you dey go, you go give me this your hair. I don dey eye the hair since. Her name na Sandra Francis. Okay? Her name na Sandra Francis. Ngwa, kpọchiwa ihe name. Sandra Francis, yeah, and I'm a sociologist. Sociologist. So, welcome to the show, dear. So make I ask you sharp sharp, just your case presentation, 1 minute. You don hear the topic wey we carry come? Okay. 1 minute case presentation. Which part you dey? Shey e good to remain friends with your ex? It's very okay to remain friends with your ex. I mean, why you no go be friends with your ex before? Okay. We are all human beings and we make mistakes. It's only normal to forgive and forget. Okay. So na him be that. No problem. Thank you. Okay, Mario, you hear wetin she talk? Yeah. She say nothing dey wrong. It's good to forgive and forget and move on with your life. Nothing dey wrong. So, make we hear your own case presentation. Shey e good to remain friends with your ex? To me, e no good o. Why you talk so? Bygone na bygone. From the statement sef, ex, expire. E don go. Just leave am. Leave am there like that. You understand? E no good make you, you see, sometimes, ba, in life, ba, you just gats focus, forget wetin don happen, then move on. No allow wetin don happen. Bygone is bygone. You no need to bygone. You understand? Oh, bygone na bygone. You no need to, hi, Mario. Yeah. Mario, see, I am too old for this. You cannot mesmerize me. Eh? Anything wey you want to do, do it to the young lady. Una know topic wey we dey treat na, shey e good to remain friends with your ex? T Nice talk say nothing dey wrong. Oh, you say e dey wrong? Very wrong o. T Nice talk say e dey wrong to remain friends with your ex, and Sandra talk say nothing dey wrong to remain friends with your ex. Sandra, na you get this 5 minutes. Make we hear your argument why you talk say nothing dey wrong. Okay, first of all, e get something wey make you like that person in the first place. So wey be make you like? Wey be make you like the person. Okay. And e get reason why you still dey for the relationship, wey make the relationship last. So that thing still suppose make you remain friends. Remain friends. Okay. And nobody knows what tomorrow holds for us. Okay. That your ex still fit help you Okay. tomorrow. And besides, God already tell us to forgive and forget. Okay. For example now, I still dey friends with almost all my ex. Tina is Mario, you know that one now. You know now. Him be your ex? Na him sef dey, no, he no be my ex, but na him dey even ginger me sef to still be friends with my ex and to make sure everything is still okay. So no reason why, I don't see any reason why you can't be friends with your ex. I mean, una quarrel. That was why you broke up. But you can still be friends. You can People dey quarrel, dey settle now. You can still call each other once in a while and be like, "Okay, how are you doing?" The other day for Twitter, one girl write something, say she vex, block her ex for Facebook, for WhatsApp, everywhere, because she was really angry. Who still dey use 2go these days? No, na the ones wey I know. You can't blame me. So she block am everywhere, only for her to now go back, like, 2 days back before she made that post to check him, only to find out that the guy died a year back. Eh? A year back. Why should we? And she was feeling bad. She was crying that she don't know why she did what she did and everything. So why will you want to put yourself? You know, if you forgive people, you are not forgiving people for you. You dey forgive them for yourself. You have peace of mind. Na so. You be calm. Na so. And then you know you're not having enmity with anybody. You fit see them tomorrow, you guys are cool, you're fine. No be the one wey you see them tomorrow, you start to dey carry face. You start to dey vex. You dey remember all those things wey don happen before. So it's good to have a normal relationship with everybody. Make sure you're at peace with them and you're at peace with yourself. And if you don't want to be friends with your ex anymore, that means say those their family members and their friends too go become your ex now. Okay, as in those people wey una dey pally before. Before, they go become your ex. And e no make sense say because Tina is Mario now be my ex, I go see mama. The second time wey una dey talk am o. It's okay. I go see mama for road, I no go come greet him mama. I go see him friends, I no go come greet him friends. So I don't see any reasons why you shouldn't be friends with your ex anymore. Great. It's only normal. Okay. Make peace. That is my motto, peace. Peace. You look peaceful for now. Thank you. Thank you very much, Mario. Yeah. I dey see you wey you dey shake leg, dey shake leg, because I know say these things dem wey she dey talk, you know, just dey your dictionary. E no gel at all. No wahala. Make we hear your own arguments. Okay. Why you talk say e dey wrong to remain friends? Before I go counter her, see, for this life, ba, you no fit just dey and you no fit just dey be friends with person wey dey annoying. Come be like, okay, because of tomorrow, you no know who the person go be tomorrow. Some people don make that mistake several times because of say dem no know wetin tomorrow go bring. Dem still maintain for where dem dey. Okay. That stagnancy don dey there already. So me, I feel say to become friend with your ex, you know, gel. There's no how you can have a platonic relationship with person wey be say una don get something to do with before. E no easy. Una go chill out, una go hug, you know, go peck and all that. All those things no fit dey work again. So to me, I feel say to come get person wey be your boyfriend or girlfriend before, wey come be ex, to come be friend with them, e just dey as if person come rob you, because no be every relationship wey end dey end well. That's true. Some people dem dey break their heart. The guy, maybe the guy cheat on am, you wan come become friend to person wey don cheat on you. E just dey as if armed robber come steal from you. And armed robber come steal from you, come, "Sir, can I be your friend?" If you allow that one happen, so e no possible. To me, I feel say for this life, ba, things go happen. That reminds me, we get over 7 billion people for this world. So you go still find who go love you even more than that person. So to come be friend with your ex, guy, you no follow, because e go even affect your present relationship. Okay. No be every guy dey peaceful now. Some of them dey very jealous. You go dey happy, make your present boyfriend. Oh no, mama don old already. You get children. So you go dey happy, make your present boyfriend come dey call him ex. You no go gel now. You go still dey suspect some kind things. Maybe they get one kind fine name wey dem dey call each other. Boo boo, baby, all those things no go work. You no go sweet again. So na just my own point. But I just feel say you no just dey right, man. For this life, but things must always happen. But we just have to move on. Just dey go like that. I don throw my phone lines dem open and make una begin dey call. We would like to hear your own opinion. If you dey where you no fit make phone call, enter Facebook and Instagram, drop your messages. We read it here, live and direct. You got that? So una fit continue una argument as I dey get my messages dem dey read. Anybody can go now. She been talk about forgiveness. Yes. You fit forgive person, but you no get close to the person again now. There's some kind people wey say you gats forgive. You know say dem bad. You gats forgive them, but just dey your lane to avoid some kind things. You understand? In every relationship wey breakup don happen, the both parties go don dey hurt. Some go don say, "Kai, this person na my first love o. Kai, this person do me wetin no man don do me before. E don break my heart o," and so that. So to come be friend with that kind person again, you fit forgive the person o, let's go. May God forgive the person so that you go dey at peace, like she said the other time. But to come be friend with the person again, e no make sense. And like I said, I was telling a friend that brought this kind of issue to me, and we discussed about it. I tell the guy, talk say, I no fit be friend with my ex. E just dey as if I dey use walking stick, dey do, use am as sugar cane. If I waka dey thirsty, I go surely test am now. If I need water, I go. I don't know if you understand me. So to come be friend with your ex, kai, e no gel, e no just make sense. We're talking about the forgiveness part. If you forgive them, just let go. Wetin dem don do, whether they cheat on you, you know say some people, after they don cheat on them, come make their heart strong. Dem no come believe in love again. The thing come make them, their heart come strong. To love another person again come be problem. They go dey remember the one wey this remember how the person do. But in this life, ba, sometimes you just gats think say, "Kai, na so life be o." But you know say if you be friends with your ex, Sorry, we get caller, no vex. Okay. Chere o, make I ask. Hello, IBB. Hello, IBB. Hello? Yeah, good evening. You are calling from Abuja. Good evening. Good evening, sir. How is everything there? Fine, sir. Is it the IBB or this another IBB? Ah, this is IBB International, not Nigeria. Oh, okay. Okay, I greet you, sir. Small. Okay. Reduce the volume of your TV, sir. Of our time. Gbanyelata, gbanyelata. My contribution is this. Yes, I've done it. Okay. Can you hear me now? I been dey hear you before, but I dey hear myself. Is, I can never be friend to my ex. Na so, correct guy, IBB, you make it in life. You make heaven. The love is still there, despite whatever she has done. Okay. So whenever there is, you know, once two of you, anything can happen. Na so. So I support my guy that it's not possible. So forget about what that girl is saying. Okay. Then that, okay, oh, nothing will happen if we meet. No, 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 no. It's natural. The moment two of you find yourself in a secret place, that previous feeling and whatever. Oh, so you travel now. So don't be a friend with your ex. Okay. Because it's not good. Also, I'm a very jealous type. So if I now see my wife talking to her ex, I'll feel very bad. In case I'm not around, I'll and down, and it will cause problem for me. This network. So I was asking people, once you don't have anything with somebody, comot your eye. Thank you very much. Even though I no really get all you talk because network dey worry inside there. Okay, una go ahead. I still dey hear messages. IBB makes sense o. Wetin be this one una dey talk say you can't be in the same room with your ex, that the feeling will come back? Una no know wetin be discipline. Una no fit hold body. I no understand. You suppose that part wey you talk discipline. This one na for men o, only. No be only men o. Nne. I no know now because this one dey say You have not seen women with strong libido. Very high. High libido. I no understand whether na only for the men, because this one say you This one have touched You say you go use sugar cane. The other one say no fit stay for the same room, the feeling will come back. Discipline. See, some people no get discipline. You're talking about two parties o. Na two people. These body organs dem no go school. Na wetin I find out. Na two people we dey talk about o. One fit get discipline, one no fit get. And temptation dey occur. Anything fit sup. The one that is disciplined is supposed to control the one who is not. Aye, auntie, you get some place wey be say If he mesmerize you, And by being friends with your ex, e no mean say una go dey waka go everywhere, una go dey waka enter the same room. It means see, see, see. Still being in contact at least once in a while. Say hi, hello, how are you doing? I hope say you dey fine. Take am personal. How work dey go? Sometimes, but if you say hi, sef, they go feel like, oh, she's missing me. Oh, you come dey get different feeling. You want to come dey call back again. Make I clear you. Make I clear you. You see this ex thing, ba? Eh? If you don leave relationship and you come dey reason say make you go back there, say based on how the guy treats you, you go want to use the guy dey compare other guys wey dey come toast you. So you no go open way for you, for other people to come wey dem dey show you genuine love. The way you do your hand. You understand? It's scary. People wey come wey get genuine love to show you. So in life, ba, make we just stop, make we stop to dey live in our past. E don happen, e don happen. Because some people for your life, they will come into your life. It's either they teach you a lesson or a blessing. So when that kind thing don happen to me, Lesson or blessing. I feel say na lesson o. In order for me to, whenever I wan enter another new relationship, make I dey conscious of wetin don happen for that previous relationship, so I go dey very careful. But that don't stop you from being friends with Friends. Wetin I wan need? Wetin I wan use the friendship do again? Wait first. By friends, wetin we mean by friends? Wetin be your definition of friends? Okay, before I answer that question, everybody no fit be your friend for this life. Na everybody wey dey greet for road be your friend? No. You fit get your ex, you fit get your ex like hi, hi, hi. But you know say this, but you know say this your ex na person wey you get intimate relationship with. Wey you been get. Wey you been get. Okay, wey you been get intimate relationship with. It means say you already have something to do with the person. So you no fit just cut the person 100%. E no dey possible. If you cut the person 100%, that means say you no forgive the person completely. E get those seniors wey you get for school when you go boarding house, abi? No. Those senior wey dem flog you, you still be friends with them? Life don, you don reach another big stage. Now, stage don change. You no fit compare those senior with. You no fit compare. You no fit compare those senior with ex now. Okay, some people dey get their first love when they were teenagers. Because the ex, you get love inside there. When they were teenagers, okay, their first love then. Now they don come grow, they come see how the concept of life be in the real world. They don mature, you understand? They come say, to even go back to this person, this person was nice, but to go back to this person, when I be dey date this person, I had this childish mentality. Yes. I never wise then. So e get some relationship wey be say na hi hi suppose meet una. Una fit be friend for Facebook o. Facebook, you are thousands of friends. People still be friends for WhatsApp too. You still be friends for WhatsApp now. Monitor your life. See, some people, ba, once they don come into that relationship because of una don get misunderstanding before. Some when dem dey come, they no dey come as friends. I don't know if you get me. Then they come as payback. Payback. They go wan destroy wetin you get. Some go dey come with use that one generalize everybody. Some people are good. Some people are emotional. And some people No vex, make I read small message for internet. Titus Chinedu Ugo talk say it may be suicidal if what brought the title ex did not have the backing of mutual agreement. Another, Sonny Peter talk say, yes, I can. There is nothing there. It's love that end. We can still be friends. Usman Matthew Ibrahim Ose. It depends on how you part with each other and you as an individual. Take, for instance, a relationship that crashed as a result of genotype and rhesus Exactly. Oh, don't do this to me, biko. Eh? And rhesus incompatibility. Oh yeah, Ejimia. We'll talk to Matthew from Abuja. Ah, my Abuja connection people plenty today. Hello, Mr. Matthew. Hello, good evening. Eh? Good evening, sir. Good evening. It's good to hear from you, sir. Yeah, good evening. You have said that one before. Good evening. Your volume too much, that's why. Gbanyelata volume. Okay, can you hear me now? Yes. Carry go, sir. Okay. I would like to contribute this matter. It's very interesting. We have been waiting for you, sir. Hello? Hello? Carry go, sir. We dey hear you. I don't think it's right to continue with ex. Why you talk so, sir? Temptation, no matter how, there's be a temptation. Okay. Not coming from the lady, will come from the man. Okay. So I have the experience. You have the experience. Tell me, tell me. That is it. Ah, that is it. After you call me, tell me. I dey like all this kind gist. Thank you, sir. Okay, Friday NUD talk say, why not? She can be of help tomorrow, except if she is pom pom pom. Na so he end am. Ekesin Anyigo talk say yes, if she is still friendly. Ibrahim Yusuf say yes, nothing wrong about it because she might be of help to me tomorrow. Esther Harrison say yes, depending on how matured both parties are. Imo Barry Dixon also, depending on how we break up and the kind of woman I got married to, my wife is very jealous. Is a very jealous type, and to avoid conflict in the home, our people say, if you forbid enemy, you forbid his works. Okay, also, he write am in bracket, jụ ekwensu na ọlụ ya niile. Say, reject the devil and all his works. His works. Let it go. If you say you don't want this person again, pursue, pursue, pursue. Go, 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 go. Na wetin dey try talk. And then here we get Ngozi Ogbo. He say, if I'm married, no. But if I'm still single, you can be just friends. Nne, talk true. What are you looking for? And then Samuel Udegbe Ocheni also, yes, you can still be friends with your ex, irrespective of the circumstances that led to the breakup. We must forgive each other. Each other. It doesn't matter who or what caused the breakup. After all, God loves us while we were yet sinners and sent it. Okay, thank you very much. Nkoro Onyema, ọ sị, yes, sure, 100%. 100. He put am 100% for the corner. Then Commissioner Babalola, my father, my father. I know you are watching. He talk say, oh, he say, of course, I can remain friends if she's reasonable. He say she don come again. I mean, they say, okay, and then Uduka Nene talk say, yes, I can remain friends. You guys can go on. Message plenty today, no be so. You know say e get many reasons why people dey break up. Okay. And e get You too gentle. Why you gentle like this? Why? Is this the real you or this is for camera? I feel like you are hiding some things inside. Nne, bring it out. Bring it out. Go ahead. If I start now, this whole place go scatter. Now wetin we come here come do? You know say e get many reasons why people dey break up. Okay. E fit be genotype. Okay. But I know say majority of the reason why people dey shout say it's not good to get back with your ex na because of cheating. But make we remove that cheating now. We no fit remove am because na love matter. Because cheating dey always involve. Na cheating dey lead to break up. I don't know if you get me. Make we first of all remove that. Make we no remove am. Cheating, no be only cheating dey cause break up. Okay. No be only cheating dey cause break up. Okay. There are so many reasons why you can stay in a relationship and not because of love. I wan talk about that genotype part. You understand? Now the genotype. Imagine say you don marry now, you wan come dey keep in touch with your ex. Wait, some people dey excessively jealous. Dem no fit just take am like that other guy talk am when he call. Say him na jealous type. Him talk him mind. Some people dey jealous. Dem no want maybe say, okay, dem don marry, dem come dey call their wife. If their wife see the call of a person wey be say you don discuss about when una dey grow the relationship, say this person na your ex. How the person go feel? E get people wey no dey fit change wetin dem use store person name. E get people wey just dey like that. Exactly. Like something wey dem use store person name, even after breakup, dem just leave it like that. You know me, so una go come dey see, dey go do one side, one corner thing. No be that kind friendship I dey talk about. E dey happen. By friends, I mean say just check them once in a while. How are you doing? How you dey? Okay, you know say, hope say you dey fine. You know say, keep in touch. E get people wey you go hear their voice, you go melt. Do you know? Na truth. E get people wey, as soon as you take their call, ahụ ajụọ gị oyi, oh, you go come stay one corner for your room like this. People dey wonder, na you and who? Na your ex, na him dey call. I think e get people dey like that. So even that phone call can put somebody in trouble. Why you even dey emphasize on this matter? Say e no possible to be friend with your ex. You know say for this relationship thing na two parties. Some people, eh? Some person never, one of the person for the relationship never fit don get over the relationship. No vex. Hello, Mr. Jude. Hello, good evening. Good evening. How you dey, sir? I'm alright. Which part of Lagos you dey, sir? I dey Okokomaiko. How is Okoko today? Okoko dey o. Correct. Good to hear from you, sir. Yeah. No, I go like just support that my sister wey dey there. Okay, she dey hear you. Thank you. Yeah, you know, this life, eh, if love go around, everybody, as in peace go dey everywhere. Okay. Yeah, e no mean say na my ex make I come turn am to my enemy. Okay. Shey you get? Last, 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 everybody go dey happy. Abi? Yeah, na the discipline wey I give myself, na im really matter. Okay. My ex being my friend no mean say I wan go back still dey do all those stuff with am. Correct. No, I no really need am. Don get my own. Okay. Thank you. Jude, my guy. Okay. Friends and enemies. Like I said, no be everybody wey you dey greet for outside be your friend. E fit be say na hi hi just join una, e no pass that one. To come dey, what we mean by friends? What do you understand by friends? Somebody wey be say you dey close to, una dey chill, una dey talk, una dey relate things to. No, no. But this one, hi hi don do. No be that kind close friendship. Let me read this. Okay, Mechi Nkemakolam Ogbeni, e talk say this topic of discourse requires finicky response. Hey, depending on the shindig that led to the breakup. If the breakup was on mutual consent, yes, they can still remain friends. But if otherwise, like fracas, wrangling of fisticuffs, he say then e no go good o. Say allow sleeping dogs to lie. Say if they end well, carry go. If they no end well, please let it go. Make heaven. Then Ike Wisdom talk say no, I can't be in friend zone and be going through heartbreak every time. Did you understand? You go friend zone me, then still I dey suffer that heartbreak again and again because all the feelings dem dey come back one way or the other. Okay, Pastor Stanley Iheanyi Alozie say yes, very much. Obinna Kalu John say yes. Shippings Namo Emese say yes na, there's nothing wrong with it. It's simple. Say you can remain friends. Mercy Nne Ogbuchi, my ejima, he say yes, but there will be a limit to what we can discuss and share with each other. And that limit na hi hi. If you see am for the, how you doing? For road. You pass. And for Facebook. No. For Facebook, for WhatsApp. Only for Facebook. If you don thumb up on their pictures. Our time don finish. Make we begin to sign out. 30 seconds, make you sign out. Okay, so na me be Sandra Francis. Number one. Continue being friends with your ex. E no matter. Because we no know where we go see each other tomorrow. E get reason why you meet them in the first place. E get reason why you like them. E get reason why you love them in the first place. So make it be like that. As in, let's all have love in our hearts. Share it. Share it. Let it go round. Share it. Don't get pregnant. No, no. Why share it? Okay. Don't go and do one corner with your ex. So just be friends with your ex and make sure everybody's at peace. Everybody's Thank you very much. 30 seconds. I still feel say, man, e just good make you just dey on your own. Wetin don go, don go. But don't be enemies with them. You understand? Una fit see, hi, hi, you don do like that. How you doing? Facebook, you see picture, thumbs up. But then for don dey call you, you come dey another relationship. Your previous, your present partner come dey feel say you dey cheat on them. Some people dey very excessively jealous. So no allow that kind thing happen. So just dey on your own. So move on. Dey on a low key. We have over 7 billion people in the world. You go still find love. Thank you very much, Mario and Sandra, for coming on the show. I know say una wey dey for house, una enjoy this episode. So if you still get anything wey you wan drop, enter Facebook, enter Instagram, drop a messages. I go still like to hear from una. Until we come again next week with another topic wey make sense. This one, you fit watch repeat episode Monday, 10 a.m. on top WAP TV, your family entertainment channel. Till we come again next week with another topic wey make sense. Have a good night. Thank you, Mr. Paul, for watching. Thank you, Mr. Francis, for watching. Thank you, Mr. Anayo, for watching. Have a good night. Hi. I no go tell them good night. You no go go your house. Bye-bye. Bye-bye. You no go go your house.